Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 9 tarík, 4 mac, 2025, budbaror hóboror mazé onorá beggúnore estekbal gorá za. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Rohingya morotfuain ar maiyafuain ókkolor ferecanir halot. Arakan Rohingya Salvation Army r, ARSA r Commander in Chief Abu Ammar Jununire Bangladecor sorkaror torfóttun ziyól mariyóre zade yíanot. ARSA r inkar, terrorist Mog bagi AA r kessú hóbor fode channel ókkole noiya hóbor ókkol foila de yíanot mazé. Terrorist Mog bagi AA Bangladeci masoiya 11 zonore gereftar. Finland sorkaror modot Rohingya ókkol tará decót mazé furafuri hók loiyóre zaigói faribár. Hóboror kúlasa. Bangladecót asé de Rohingya refugee morotfuain ar maiyafuain ókkole poster ókkol dóri dóriyóre héndilla video ókkol banai banaiyóre English or mazé Bangladecór toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hañsé yar age yó ARSA r Commander in Chief Abu Ammar Jununire gereftar goijjé de yíanor mazé ítare eri diyóre zaibálla beca beci aros gorónor fore 10 din foijjonto nirimanot rakíyóre héndilla Bangladecór court-or faisala mutafek ziyól mariyóre zade yíanot mazé beca beci ferecani ókkolore zahir goijjé, hás goríyóre Rohingya morotfuain ar maiyafuain ókkole héndilla lekaleki goríyóre aiyé de héndilla video ókkolor mazé yó voice diyóre aiyé de ki buli hoilé, añára hodún endilla mozlum manúic zetará niki already beggún hárai felaiyé, añárar gór, añárar hók, añárar zatire, añárar forisoy, identity card ore beggún háronor fore añárattún cúde uggúa manúic accíl zibár dara, zibár uore añára beggún acá goríyóre accílam. Íba uggúa zator symbol zibár dara niki beca beci manúic ókkol nizor hók ki hoóde, nizor hókore keéngorí lode yíanore zani aái faijjé de héndilla uggúa maincóre e Bangladecór sorkare gereftar goríyóre ziyól mariyóre zade yíanot añára mozlum Rohingya beca beci ferecanit mazé así buli hoiyóre Rohingya morotfuain ar maiyafuain ókkol miliyóre héndilla hoiyóre aiyé de asé. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r commander, zibár nam niki Ustad Khaled buli hoiyóre beggúne sine, íbar torfóttun terrorist Mog bagir AA r kessú hóbor hoóde media channel ókkole noiya hóbor ókkol foila de enanor uore. Zena niki terrorist Mog bagi AA e Arakan Rohingya Salvation Army r 40 zon fósore mari felaiyé buli hoiyóre, héndilla 10 zon ziyata dóijje buli hoiyóre noiya lekaleki goríyóre héndilla hóbor ókkol hoiyóre aiyé de enin totally no buli hoiyóre, enin fake buli hoiyóre e ARSA r commander Ustad Khaled or torfóttun totally inkar goríyóre giyé. Héndilla aró hoiyóre giyé de ARSA r torfóttun e terrorist Mog bagi AA re yíanttun maramari goríyóre aiyé de yíanot mazé ARSA beca beci zita asé buli hoiyóre hoiyé, héndilla terrorist Mog bagir e side ottún beca beci moijjé, héndilla ziyata yó ar beca beci mal ókkol faiyé buli hoiyóre hoiyóre giyé. Héndilla hás goríyóre terrorist Mog bagir AA r hóbor hoóde media channel ókkol enin óilde Narinjara, Eleven Media Group, Western News, Development Media Group, AK Media Live, Border News Agency, Arkan Bay News, héndilla aró beca beci terrorist Mog bagir AA r hóbor ókkol hoiyóre zade e media enin honódin sóiyi hóborore notule, héndilla fake fake hóbor ókkolore, lekaleki héndilla hóbor ókkol hoiyóre za buli hoiyóre yó hoiyé. Terrorist Mog bagi AA barbar barbar Bangladeci masoiya ókkolore asemblit aiyóre héndilla dóriyóre nizagói, héndilla yar age yó beca beci masoiya manúic ókkolore terrorist Mog bagi AA dóri nigiyé de asé, héndilla terrorist Mog bagi AA r beci boat ekkán e Bangladecor bútore asé de Ses Matingor elakar mazé Bangladeci ókkol mas sádde ítarar eçe asemblit mazé aiyóre 11 zon masoiya ókkol diyan boator mazé ítarare dóriyóre nigiyói. Héndilla masoiya ókkole E terrorist Mog bagireyó kessú gorí nofaré dé, ítara guli loiyóre, dóñk diyóre, héndilla guli ókkolóre daháiyoré, dóriyoré, héndilla nizagói buli hoiyóre Bangla hóbor ókkolor mazé lekáleki goríyoré aiyér. Héndilla terrorist Mog bagi ei Bangladecór eriyar bútore aiyóre Bangladecí masoiya honó hosúri sára ítararé dóriyoré nizagói dé enanor mazé Bangladecór sorkarottún hámaka terrorist Mog bagir ei eré ekcon loiyóre zon sá buli hoiyóre Bangladecór fablik ókkolor torfóttún hoiyóre aiyér. Bangladecór embassador Doktor Mohammod Nozrul loiyóre zibá niki Secretary Ministry of Foreign Affairs héndilla Finland, German loiyóre zibá niki Under Secretary of State for International Trade, Ministry of Foreign Affairs of Finland or zimmadar loiyóre mocora goijjé dé íbar mazé Rohingya ókkol tará decór mazé tará furafuri hók loiyóre héndilla zibá niki uggúa becá becí bosór lóta tákiyoré aiyér dé uggúa koum. Ei íbaré military sorkare ar Mog ókkol miliyóre becá becí zulum ottasar gorónor fore 2017 mazé 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecór mazé sófor gorá foijjé dé ítarar furafuri hók loiyóre tará decót tará zagi faribállai Finland or sorkaror torfóttún lattát kucíc goríyoré zabo buli hoiyóre e mocora íbar mazé hoiyóre giyé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.